maksudnya? Wong luar begitu membeli tangisan. Apa? Meliling. Oh, meliling. Meliling. Saja. Maja ada di mriki terus. Ramé kan meledak ya. Yo. Ayo lah kejualan tembus nih. Awak gitu. Itu terus ramé kan. Yo, karena kayak daya. Yo, sih namanya. Siut, siut. Ada. Ah, siut. Siut orang ki. Siut dulu Gianyar. Terus siut tuh. Eh, kesiut dari ini, Bang, kesiut, tahu aja kesiut. Bisa. Kena kacau kesiut. Sun kena kacau ke jalan dah. Nah, orang takut tunjuk. Hah? Ngis. Ngis, ngis. Sun ngis. Berasa pengorengan. Sekitar. Ngis jeku. Oh, ngis jeku Belanda sekitar. Penebel. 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 Ah, penebel. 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 Selamat datang di desa Penebel. Ah, penebel. Penebel sampai pinatahan. Pun kengen. Nyumpleng. Apa nyumpleng? Nyumpleng. Saja aja sepinya bumi. Ciri kayak motor. Ciri mau brengsek, ciri. Inggih. Man, ni oren ciri. Nanya ke pura Dalam. Pura Dalam. Di Sarasidi, jam 8 bang mulai. Oh, nah, gitu? Kan jam 6 berangkat. Jam 2 kan dini? Jam 4.30. Ada unduk. Ini jam 6 berangkat 4.30 ke dini. Gila, stres aja, stres ini. Eh, coba sih mikir. Ya, saya yang berpikir berjelas sih beleh. Ada beleh lagi. Di jam unduk udah berangkat jam 6.30 ke dini. Jam 6, jam 8 setinya. Sebenarnya gitu. Iya. Wah, 200, wah, punya siapa-siapa lu juga. Hah? Setengah enam berangkat, kalau berangkat. Ya, ini 4.30 ke dini. Ada bisa? Mati jam ini. Si orang depan mulai selesai ini jam 6, jam 6 mau berangkat apa jam 3 udah si mau berangkat? Ayo jam 6 berangkat. Oh, jam 6. Karena ada jam sekali mau dia balik kan keliling-keliling dia. Iya juga keliling. Biasa aja ada. Jalannya cenik ini. Iya, harus sepeda motor. Iya, apa mau sih, Mai? Oh, motor di bapak. Apa di bapak? Eme, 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 eme. Eme. Apa eme? Eme. Eme. Ini aja punya jahit. Kan? Eme. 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 Mana lu? Inggih. Ada ngelamun motornya. Ah, eme, eme. Mesti. Dia cuma apa eme? Duduk kita. Benar, di sini mesti gunung kan? Tahu sih mental lah. Gunung kan? Tahu sih mental kita eme ya. Eh, eme cang sing mentul, nyemumuk ya. Aku maksudnya. Ini gini, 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 gunung, eh. Nah, kali ada eme kan yang lanang-lanang ke pulau cocok. Dari sisi dot Bali eme cocok. Cocok. Jadi liu Yamaha motor. Cang beli di baru. Siapa beli, Ji? Cang beli pas yo baru nenam kuamin dulu. Adi kita nih. Pasio. Pasio. Pasio, mara kali sio. Pasio. Eh, Bu Jo, udah pasio. Pasio, jadi gear ada. Gear ada. Gear ada, nang main 300 kali ke mau main motor. DP ini 300 kali, kan kali yang mana lu, Wong? Cici tarik ini cepat. Oh, luar biasa. Masa? Uli, anu, uli jalan. Apa namanya? Jalan Raya Sembung. Jalan Raya Mandu. Jalan Raya Bypass. Siapa? Ramean, ramean. Jalan aspal. Oh, jalan aspal. Orang jalan aspal. Tahu? Iya. Langsung rem. Iya. Apa sih? Terlambat, berapa sih? Terlambat. Lampu merah. Oh, lampu merah. Ah, lampu merah harus ngoyong. Ada ukuran, ada ukuran. 1 jam. Saya 1 jam, eh. Ada 2 menit, dah. Lampu kuning, dah, saya. Lampu kuning, lampu hijau. Oh? Hijau lampu. Oh, hijau, hijau, hijau lampu. Weh, lampu pengaruh. Dia langsung cek, cek, cek. Langsung gas, cek. Yeay! Saya langsung ini. Tadi gitu? Metek motor lagi. Cepat hari ini. Cepat hari ini. Eh, Yamaha kan gitu, belum cepat hari ini. Ah. Jangan motor kita cepat hari ini. Cepat hari ini. Cing, cing, Pasio cepat hari ini. Cepat hari ini. Masa? Oh, 2 bulan semuanya cepat hari ini. Iya, hari. Ya, lalu kan bayar 2 bulan ya, kan acara, saudara ya, cepat, cepat. Si orang apa sukses ini? Lu mesti gitu. Lu mesti nggak main motor, coba sukses gue nih. Sukses ini. Bu, kata pitaga cang dulu lebih sukses. Masa? Oh, mau genap beli ajak panaknya. Apa dia? Lembu, ada. Itu sih sukses. Tadi bentar ya. Bang, oh, tadi. Itu udah mau genap, Ci. Sih, makanya jadi. Biasa kan, Ci, gitu. Tapi cang sana, Dini liwat nak pangah kiul gitu ya. Itu bener. Selidan berangkat. Di pertigaan makin ngalih Batu Aji itu kan rejeng tuh. Uling kangin yang teko. Semua tuh. Saya mau ini nih, ya, ini mau ini. Liwat kamu nak banget tuh. Ngejang aja olehnya pangah kiul gini Pak Kepala Desa. Di liwat kamu kita ngebel. Nah, Pak, buat cang mun ngebel cang di semua gitu ngebel cang langsung pangah cang di semua. Boleh ngebel. Maksudnya motor yang haji titik tuh dan bisa misi bel. Di sini. Rusak motor nanan yang udah blok. Oh, motor ci mati. Di. Aduh, di jam di nanan. Di samping. Maksudnya uli dija nanan. Uli samping nanan. Dia jadi ci nanan uli belakang sih nyogok ada dulu. Sing maksud ci motor ci dija mati. Di tengah di sebelah. Kamu lagi sebelah tuh dija. Di tangki ya. Dia jadi ci lagi sebelah. Di bungut eh. Mana kita ci sebelah udah kok. Dija motor mati. Di tengah di sebelah. Oh, uli dija nanan. Di samping. Motor dija mati. Di sebelah tuh. Di tengah di sebelah. Tangki ya. Berarti motornya kebelah perlu ke tangki ya, marah mati deh motor tuh. Yang buung menurut saya mati. Buung, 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 buung. Itu, Pin. Ih, buung, buung. Si lu mau ngenang, ngenang. Nah, iya, ada main menghibur. Menghibur, menghibur. Makanya Pin Mani. Itu taruh ke sekolah. Sekolah, ada sekolahan. Yo dalan. Jelé. Tapi luweh. Ada tapi luweh. Jelé. Jelé. Ada piodalan alit, ada jelé. Oh, jelé. Oh, iya. Piodalan jelé. Alit itu jelé cuma ciknya nyerpet. Oh, nyerpet. Ah, iya. Piodalan jelé Pura Tri Kayangan lan Napak. Oh, Pura Napak Pertiwi ya, dan. Saya Pura Tri Kayangan. Lan Ida Betara Napak. Lan Napak Pertiwi, kira ya. Sedah wong aja, oh, kan nyi reget kabeh. Désa adat Sara Sidi Kerambitan Tabanan. Mana? Luar biasa. Jumbiang Sayu. Jumbiang Sayu. Monto mando natur, belakang natur. Anggon mayah ci. Beh, ketuang ci, jangan mau mayah ci, nyiap ci, ya. Kamu orang yang pernah, kan itu sih terus di pura. Oh, iya. Parkir kan, Pak. Oke, wah, Ibu, begini. Masih betul, Bu. Tabang main nak demen begini, begini. Oh, sorry. Ya, ya, udah, kasih tepuk, ya, lah. Disuruh pulang. Hah? Begini, kalau begini? Nah, begini. Begini, begini, begini. Sudah, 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 belum lagi tidak. Begini, bisa begini. Bisa. Lagu terbaru dari Komang Rai Beni. Ini Komang Rai Beni. Ini, ini. Madé Rai Beni. Kenapa, kenapa, kenapa? Rai Bawa, panggilannya Rai Beni karena uring Beni Joan. Nah, ini jajanan nyilih sing man pis, dot sing man nyilih pis. Ini apa dah? Jajanan nyilih sing man pis, dot nyilih pis, sing man pis. Sing gitu. Oke. Coba tiang kepisah ke dajane. Nyén nawang iya enyak masilian. Astungkara ya sing jumah. Astungkara sing jumah. Astungkara tiang man, nanging tiang makesiab. Iya ngorahang. Sing lah tunggal. Coba aja payah sih, sing aja, nah. Nah, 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 nah. Apa? Enggak, enggak, begini. Iya, tuh. Gimana musik itu? Rera, rera, roring, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Ini kedelapan tuh mulai. Oksigen. Apa oksigen? Gimana, Pak? Once again. Oksigen. Oksigen. Sama teman. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Bojog tuh, jadi mulai. Dalam berarti kan. Rumah jangan ada gitu. Sedrong langsung. Itu dalam hati. Nah, nah, nah. Dot. Dot. Mas. Yén paneké lalian, nanging tusing ngidang, yén panek gajian. Bisa ya, bisa. Dan nek kurenan ke salon, mara tiang buka, pegawai saloné mulih. Iya. Mara tiang buka, isin dompété begaong. Saling ke salon, yén panek lalian, meli baas nu nang senang. Onéng nu nang senang. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada munyi klepak-klepik. Kadén truk makirik, ternyata matabrakan. Kadén truk makirik, kilometer listrik ngelék. Wis, makita tiang menangis, aja nangis menék duran. Pertama 12.000. Yang sing gending apa curhat? Nangis. Ini kayak kurang sih gending Rai Beni ini yang dia orang it, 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 it. Yang ngis, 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 ngis. Ngis, iya, mau kita menangis. Oke. Di jalan megaé. Motoré sing misi lengis, yang ngis, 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 ngis. Nanti gitu. Nah, coba ini. Nah. Eh. Maksudnya, eh, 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 pokoknya. Eh, eh. Bonceng lantas. Eh, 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 bonceng lantas. Eh, jawaban dia murah jelék. Cara taén boleh. Lihat depan yang jelék. Oh, iya. Ya, bisa, Ici kan mengerti, ya? Iya. Pak Ji ini. Iya. Lah. Lah, bapan tiang mula galak, demen lali ke Padang Galak, sambilang. Sambilang meli salak. Oh, iya. Bisa, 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 bisa. Li. Li. Tiang mula anak Bali. Asik. Tiang demen melali. Kemeka gumi Bali. Ah, iya. Li, li. Tuh. Tuh. Jeg tiang mula ngantuk, ulian makan jaja getuk, sambilang. Mau apa ini? Eh? Mau apa? Sambilang mabalih jogét mapetuk. Oh, jangan. Ale, silakan. Halo, kedua. Siap. Apa? Cerot. Dia begeningan. Dia begeningan. Dijo kalau takut gending. Sing nyak cerot. Nah, lén tadi. Halo, nah. Jres. Apa? Jres. Jres. Ané jerikan ada. Cerit. Sing nyak cerot, cerit. Nah, penyanyi nak mula kéto, nyo. Gending dijo le cerot. Ih, gending nak mula. Kéké cang gending. Cerot. Tiang ngelah klepon makecot. Busul tiang masih makecot. Kurenan tiang. Ayo, guys. Eh. Gaya, gaya lu, coy. Gaya lu, apa sih, si paket ke gaya. Pokoknya lu, gue suka gaya lu, bro. Yang penyanyi-penyanyi gitu mulu, makanya dia lagu Bali, ya. Lagu apa? Bisa lagu-lagu luar Bali, bisa. Luar Bali, bisa. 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 Lagu apa? Lagu ini yang Jepang. Serius? Bisa, dong. Sekan? Ini sami, jadi yang akan menyanyikan lagu. Yang pidan sempat ke Jepang karena tiang ten demen makelo, orang tiang ke Jepang. Terus sing ke Jepang, ada kejep, bro. Di Jepang. Nah, lu. Nah, dia kan menyanyikan lagu punk dengan judul Yén. Nunas tepuk tangan semua. Tapi dia nunas nih, bagi yang merekam jangan diunggah karena ini lagunya belum modalin. Nanti kalau udah modalin baru unggah. Nih biar nanti langsung ngayabang ya mangku nggih. Tadi belum modalin, kalau belum modalin unggah nih siapa yang ngayabang? Udah masuk. Nah, maksudnya unggah ke YouTube. Jangan diunggah dulu ini karena lagunya kan sing pesu nih ya. Sing itu saya diuyut-uyut gitu. Ya ngerti kamu biang saya. Iya, kalau enggak. Saya akan magending lagu dengan judul Yén, Tis Jepang. Nunas tepuk tangan. Bahasa apa namanya? Bahasa Jepang. Itu cuma bahasa Jepang gitu. Itu dialek Cina lah. Bahasa Jepang, ya. Hai, lalu orang dari mana? Ada Cina. Bahasa Jepang. Jepang lén. Watashi no tanjoubi wa juroku dan hachi. Hai. Ada Jepang tuh. Hujan kamu Jepang di pabrik dangen sembung celep tuh. Hai, kan? Paling kangen dandar motor kene Jepang tuh. Ingat dah. Kenapa aku dandar motornya? Wah, kini suah. Bin mani ci ke pasih, ada nak mokoh majemuk sisin pasih, tau aja bahasa Jepang. Apa? Kukira kura-kura. Bin mani ci ke Tokyo. Tepuk ci anak Jepang itu. Bener kan? Di Tokyo ada Jepang itu. Masalahnya apa? Saya ada masalah, masalahnya ngelah tiket, kenapa saya bilang tiket apa sih? Bin mani ci ke Tokyo, tepuk ci ke Jepang itu. Jangan ke Tokyo bangunan aja. Kan toko. Ya jangan ngomong bahasa Jepang, Bapak tidak melakukan pemotretan. Apa? Ajinomoto. Itu maman tuh bojok. Bapaknya wartawan, kenapa tidak melakukan pemotretan? Ajinomoto. Oh. Ajinomoto. Wong ke pura bahasa Jepang lagi. Apa? Apa? Hujan panas. Sing, yén kurang cang buung ke pura. Buung ke pura bahasa Jepang. Hujan balas. Yén buung ke pura bahasa Jepang lain. Cuntako. Apa? Cuntako. Cuntako. Wah, mending Jepang. Di Cina MC bahasa Jepang. Oke, oke. Minasama, konbanwa. Apa dong? Bawa apa? Lengkong bin bawa. Serius nah itu apa artinya? Minasama artinya bapak-bapak ibu. Oh, minasama konbanwa. Ikan. Ya, ya. Minasama konbanwa. Ima wa tempat sang tomodachi wa ano Bali magendingan. Bahasa Jepang tuh. Bahasa Jepang. Udah di Jepang. Ini udah di udah yang ini. Hah? Woi. Eh, jumah ada kene kan. Eh, jumah ada kene bin puané langsung sugih. Apa beli yang wadah? Wah. Cang bawa Covid bedas mati, betolakin sang suratna. Iya. Kan gini beda. Oh, ci uragan tuh Covid jadi buung mati pembelian sekarang bunga. Oh, dinga aja dong beli karang bunga, sokin. Ini buung mati. Ke di suargan kene sang suratna di pintu. Eh, sengat nih, sengat. Hah? Gini tiang. Tiang jaga ngeranjing. Oh, iya, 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 iya. Di balik pintu aja. Mati kan sengaja. Bang Covid nggak. Au, au, au. Lagu Jepang. Judulnya Yén. Yén Ida Dané sakit sirah lan pegel linu, sakit gigi buin sakit dangkil, minum Bintang cap kaki tiga. Aduh, niku, ini saya nawang. Lo, lo, semeton. Dulu, lo. Lagu di radio aja pada simak. Bener nih, gua udah bisa. Kan lagu itu. Oke, ya, Ida Dané sakit sirah lan pegel linu, sakit bangkiang. Eh, bading. Sakit bangkiang lan sakit sirah. Ya, Ida Dané sakit sirah lan pegel linu, sakit gigi lan sakit bangkiang. Minum semen. Oh, sedia nama banyak duit. Iya. Jangan lagu gitu. Apa? Lagu apa? Randy ini kan anak muda. Iya. Nah, lagu anak muda banget lah. Lagu apa, Bang? Oke, gue akan nyanyikan satu buah lagu. Lagu apa? Satu buah lagu dengan judul Yoi. Yoi, oi. Ah, itu gua itu bahasa di Jawa. Bahasa Jakarta, gue Jakarta, lu gue. Oh, di Jakarta kok gua? Gua. Di Bali di udah gua. Masa? Gua lawah, gua banyak. Lu terus menang nuntut Dewa Yang tuh. Gue akan nyanyikan satu buah lagu dengan judul Yoi. Yoi, oke. Iya. 15 yang beri ada. Oke, yuk, Kak Gol ya. Yoi. Yoi, bungan sandal. Eh, dia cicing itu, eh. Bungut cicing, gua lagu. Judulnya Yoi. Yoi, bungan sandal. Dadong dia bisa. Eh, ini nih, nak meyaknya. Menabuh panda gini, nak meyaknya. Kemudian sih ngabo main, sih ngabo musik-musik gini. Begitu. Pesan dia. Anjing. Ini orang. Ini apa nih? Ini nyakan nih. Aget sing kurang ya di ini sih, dia lebih kecap di balik itu. Bisa nuan, dan nak tadi usang semuk, nak sini. Oh, nyoba angon nani. Nani coba mana sih usaha ya? Eh, inilah gaya deh, Gong. Karena nih boy kayak legu nih. Semprot nih boy ini. Bungut kayak bebek gini, ngap sih kita. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Main lagi. Iya. Main ini. Ini kan, ini kan. Sing ini. Cang, ini kan. Iya. Nak lingsir-lingsir liu, masa banci gending kita pesantian. Nah, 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 nah. Nak lingsir-lingsir pesantian. Pesantian bisa, guntangan bisa, Kong. Tit, pe, tit, tit, pe, tit. Ini lah bungut aing. Linggih, linggih, jero gedé dedun. Tadi cara kamu orang Bangkok. Nggak kamuan. Adén deh, adén deh. Adén. Sing gigis. Eh, bojong. Gigis ya adén melén. Yén adén. Tuh, tuh, tuh. Meka. Ngap, ngap, ngap. Meka, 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 meka. Kita jauh. Tengil apa benyah kan tu nai? Kenyem deh, tuasan tertekan je bayang. Tentang-tentang deh. Kikir gua kau. Ah, inggih. Muapi naweg titiang Ratu Ida Dané para semeton titiang sinareng sami. Usang ke ibunya. Nek serius nek léak gitu. Ring rahina mangkin titiang saking Gita Santi Celekontong Mas. Pemenang juara satu lomba ngulat tipat tingkat provinsi. Serius, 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 serius. Ah, inggih. Muapi naweg titiang Ratu Ida Dané para semeton titiang sinareng sami. Rahinané mangkin titiang saking Celekontong Mas pacang ngaturang ayah negepin mungguing yadnya duéné malarapan antuk Gita Santi. Sané wénten ring kiwa titiang pinaka pangwacén inggih punika Bapak Profesor Doktor Doktor Insinyur Ketut Sokir Ari Sujana. Om Swastiastu, Pak Ketut. Om Swastiastu. Pinaka pangwacén titiang I Wayan Agus Golden Sengap, DSP. DSP. Dosén sampun pecat. Pinaka paneges. Ring tengen titiang. Dadi apa, Ci? Penekas. Hah? Penekas. Cang penegas. Penegas, penekas. Ada penekas? Ada. Apa tuh? Hanya ngerti. Ring tengen titiang inggih punika wénten Bapak Jero Mangku Gedé, Profesor Doktor Insinyur Doktorandus I Komang Tompel Adi Pranawa M.Si. Apa M.Si.? Mahasiswa sing inget. S.Pd. S.Pd. Samping Pura Désa. Mungguing kegiatan sané mangkin kakawitin antuk pupuh sinom. Ring pangwacén, terus. Sinampura. Sinom, sing sinom. Sinampura. Pangaksama, mau pangaksama. Pangaksama. Aduh, dia. Iya. Teng, teng, teng. Cek, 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 teng. Teng, teng, teng. Cek, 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 bong, cek, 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 cek. Iya, Bang, bunguté banget ya. Swastiastu. Ngedor Aditya. Pamiarsa sami. Oh, inggih Ratu Ida Dané para pamiarsa sané dahat kusumayang titiang. Pinaka pamurwakané ngatur lugrayang titiang ngaturang sarining pamuji malarapan antuk pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Ratu. Ngampurayang. Ulun prasangga titiang ngojah daging sastra lan aksara sané luwih. Punika mawinan titiang purun nglungsur geng pangampura, nglungsur geng pangampura dahat. Tunas langkung tunas luwih ingsun yukti. Duaning antuk kawimudan titiang purun prasangga ngojah daging sastra mautama. Sampun majanten tuna langkung kirang ambek laksana lan nénten kekeneng tulah pamidi purun titiang nglungsur geng pangampura luwih. Stop, stop. Cang ketelun nyidang masanti kéto. Mun apa? Oh. Eh, ilmu bojong, isih nawang. Aja. Pesantian daripada Keseman nyidang kéto, Ci. Daripada iya kéweh. Anjir. Iya kéweh. Mangda Ida Dang, Ida Dané samreng sami ngrauhin. Eh, ci kéto becang. Kéweh ini mah kayak gitu. Sing kéweh. Senang nyidang makai kéto, Ci. Apa nih? Ada sekarang aja. Sekarang iraga ngayah. Ngayah. Apa kebisané? Aduh. Yén bisa masanti, santi. Santi ya, ya. Yén bisa makemit, makemit, cuma. Nah, kalau rikalan nama yadnya apa dasar? Apa? Raga nak mapan mutang adané Tri Rena. Rena, eh? Oh, Déwa Rena, Pitra Rena, Resi Rena, ané anggon naur apa? Apa? Ada madan Panca Rena, Panca Yadnya. Yadnya. Ada Déwa Yadnya, Pitra Yadnya, Resi Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya. Tuh, tapi pelaksanaannya cén anggon. Apa? Ada madan Panca Maha Yadnya. Besik. Ah, besik ada madan Jenana Yadnya. Artinya? Cén ané madan Jenana Yadnya. Ané duweg matakon yakné belog, né belog matakon yakné duweg. Angkala nak di pura, deh, dia nak kéto carané, mai, mai, deh, ora carané nyampat. Kéné nyampat, deh, deh, majait sing kéto carané. Né nak jemak dini to jenana yadnya. Matakon. Oh, ada nomor dua. Nomor dua ada nambahan kriya yadnya. Kriya yadnya. Yén sing bisa raga ngorin anak, megaé raga. Terus, sing bisa bibih jemak, ngaé taring nah. Wanah tiing, tiing, ujung, tiing, isi, jemak. Ujung nah, ada kéné. Apa aja bisa jemak tuh, jemak. Isi kéné. Tadi isi ini. Kan pang tepang itu kan magaé. Sing ja kéto artiné mula seken ci magaé. Iya. Yo, dengan kriya. Cang, cang, cang kan juru arah aja mah. Juru arah répot, ya. Hah? Juru arah tuh répot bisa ngorin milah, ha? Cuma cang sing udiang-udiang. Tadi kéto nih. Juru arah tuh. Maksudnya enggak? Cuma dia mau arah. Makanya tuh, né madan kriya yadnya nomor telu ada né madan arta yadnya. Arta yadnya. Yén sing raga ngidang raos ban bibih ngorin anak, yén sing raga ngidang ayah, ngelah raga upuan-upuan di caré, ngelah di tegalé, ngelah raga pipis. Punia. Pipis punia. Oh, punia. Né, né madan arta yadnya. Oh, yadnya masih ada né. Nomor empat yén sing raga ngidang ada né madan yoga yadnya. Yoga. Sing raga ngelah kemampuan pengetahuan, sing ngelah raga tenaga untuk ngayah, sing raga ngelah pipis, ada yoga yadnya nengil gén kanggoang. Tepuk nak magaé, da telah komentar ngo. Iya, anu tuh magaé, anu iya magaé sing, ngayah sing taén, ngemané bo punia sing taén, telah nak komentar. Tapi di cedangin cang itu sukses yoga yadnya. Inggih. Nengil gini nak ujang, nak ujang nengil ya. Tadi kita dengar. Stroke. Maksudnya nengil itu kayak riastu riangen-angen mapala juga ya. Dengan mendoakan kan? Mendoakan kan nengil dengan sitiang raga beluung dengan nengil kan. Apan manah ikang pradana utama juga ya. Angkala dikenal ada beluung. Oh, nomor lima. Nomor lima ada yang madan angga yadnya. Angga yadnya. Angga yadnya ritatkala raga sing ngidang ngorin, ritatkala raga sing ngidang magaé, ritatkala raga sing lapis, ritatkala raga nengil, angga yadnya penting. Apa? Angkala rikala anak yadnya ngidang raga mapuasa. Aduh, Betara titiang kal mapuasa, mogi-mogi yadnya nika gelar olih nyaman tiang makejang, pang sida nyén landuh, pang sida nyén labda karya, tiang kar maistiasa. Apa beda nak mapuasa jak makenta? Mapuasa tuh, mapuasa tuh ada makanan tidak dimakan dan dimakan sesuai dengan jadwal. Yén makenta, mula ada makanan gitu. Si. Ini apa? Yén nak puasa tuh sing ngorta. Oh, sing ngorta? Sing ngorta, kéné modél nak ngajang deh. Nah, bijap tuh nak puasa. Men yén makenta? Oh, raga sing, nah, raga sing makan kok. Raga sing makan kéné kok. Sing makan makenta ada. Oh, makenta ada. Ada dedaran tapi sing pakpak makenta ada. Makanya gitu, tuh adané angga yadnya. Ada raga magaé bener nih. Akhir buung magaé, tiang tan magaé tan bisa no. Tiang kal nganu, kal tiang hidup daro, kal tedun. Tuh adané angga yadnya. Nah, angga ini pelaksanaan. Bisa magambel, gambelané jemak. Bisa ngurukang magambel, urukang ada. Bisa raga nyampat, nyampat jemak. Bisa ngaé taring. Taring jemak né makejang. Duh, jero pisakan cang dauh umah cang. Inggih. Bisa magaé masang listrik, lah lampu jemak. Maka di pura sing misi lampu. Terus sing maling kan pojok. Iya, sing orang kalau takon cang maling ci lampu deh sing cang nak ngisi dang. Cang pun nenek mang ke Polsek Kerambitan. Orang laporan ya pisakan cang orang maling sampi. Sing jelas deh. Cang kan sing maling sampi cang yang ngisi dang. Kali ini kan sampi ini nutup. Cang mat long lemang mas ya. Iya. Mat di apa dana di Kapolsek? Enggak lah, Nek. Gara-gara di polsek, kan ada di Kapolsek. Di polsek. Begitu? Mujang ada? Buka toko. Oh, buka toko. Buka toko, sukses ada nih, dong. Apa ngaji buka? Biasa sih, semua buka toko. Apa? Jam 3.30, kita buka toko. Ini ya, nanti. Aing, anu, ngundang. Aku udah sensor tuh, ter, kita buka aja toko, nah. Jo, jam, jangan di Kapolsek. Terus sing maling, cang jelas sing maling, cang yang ngisi dang tali nih kan sampi nih nutup. Tali ngatut di cunguh sampi apa sih? Lu mana sampi ngerti kan kelesang lah malu. Iya. Terus cang kan yang ada kalau orang mencuri sapi pasti sapi jemak. Cang nak nyemak tali nih gen, berarti kan cang pedakuan cang alah mencuri tali sapi, kemudian maling sampi lah dia. Ya. Kéné, nanang ci bu mati kan? Bo. Nanang ci jak ngorta. Tapi ibi bu mancang ngorta ci takonangan. Ci, ci, dong. Nah, kéné carané, nah, gua magenep satuan yang penting jani mayadnya, bin mani nyanggra Ida Betara Napak Pertiwi. Nah, bin mani raga bin mai. Bin mani titiang malih mriki, yén wénten nak malih. Mani mai, bin. Oke, wah. Nggih, pokokné ibu nagih gratis. Ibu balik kan kades sih mayat nah. Tapi kan jadi kéné suksmané raga mai ngrastiti. Benar. Mogi-mogi yadnya nika gelar bénjang sida ngemangga kakertan lanas lanus sakeluarga paras paros sasana abutu tan arebat asasana. Inggih, Ratu dané sareng sami, rauh riki dumun titiang sida ngatur ayah, menawi té wénten iwang atur pelaksana titiang rikalan titiang ngatur ayah, titiang sut agung pangapura, titiang saking Cilegon Mas, titiang Dompel, yang Sengap, sareng antuk Wiwit taler Yamaha, taler Sekegong, Windu Kumara, lungsur mapamit larapan antuk parama santai. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma, rahayu.